Welcome to the presentation on adding and subtracting negative numbers. Negative numbers So, what is a negative number, first of all? Well, let me draw a number line. Negative number ke ngalamanani mancinci Draw a kuno line, 0. but I think Mandinibonisa apha kule number line. so we're used to the positive nango numbers. So that's 0. Yabona nazi you have siziqhelileyo 1, i-positive you have numbers. 2, 1, you have 2, 3, 3, you have 4, and 4, you keep going. njalo njalo. And if I were to say, what's 2 Masithi ke plus ngoku 2, you'd start at 2, sithi and then 2 you'd add 2, plus 2. get to 4. Yabona And most siphela of it's second ku-4 nature, but noko if you siyayazi actually drew it leyo. on a number line, you'd say 2 plus 2 Masiphinde is sijonge 4. omnye umzekelo. And if I asked you what's 2 minus Masithi 1, 2 or let's say what's 3 minus 1 minus 2, okanye if you started masithi at 3, 3 minus and you 2. subtracted 2, Yabona ukuba siphela you would end ku-1 up at 1. ngoba And sibe that's kabini saya 2 plus e-left 2 is sathi equal to 1 4. 2 sayotsho 3 ku-1 minus 1 is equal nangu 3 2 minus plus 2 is 2 equal to 1. nangu This is a 3 joke minus for 2. you. Now what if I were to Kwenzeka say, ntoni ke what is ngoku 1 xanothi minus ndithi 3? 1 minus 3? Well, Funeka ngoku it's siye the kweli same cala thing. You lise-left start at ka-0. 1, Zeziphi ke ngoku ezi and we're numbers going to go zise-left 1. ka-0? Well, Nazi now we're ezi going to negative go numbers below ndithetha 0. What ngazo. happens below 0? Well, then you start going to the Funeke ke negative ngoku numbers. sizobe Negative i-negative 1, numbers nangu negative negative 1 2, negative 2 negative 3, 3 and so on. njalo njalo. So if I start Masiqale at ku-1 1 ke ngoku right saya here, kathathu siye e-left so ngoba 1 minus 3, siyosusa u-3 so apha kulo 1, so I 1 go 1, sithi 1 2, 2 3. 3. I end Yabona up siphele at kwii-numbers negative 2. ezi-negative So 1 ku-negative 2. minus 3 Xa uthathe is u-1 equal to wasusa negative u-3 2. ufumana And u-negative this is 2. something that you're probably already doing in your everyday life. If Yinto I were nje lena to, ke if I were ayonto to tell entsha you le that, ngoba boy, it's yinto very cold esiqhelileyo today, it's uyenza. 1 Naxa mhlawumbi degree, ujonge but i-weather tomorrow it's ndithi going to be namhlanje 3 1 degrees degree colder, ndithi you might ngomso already know uzobanda intuitively, well, then enye we're going to i-3 be at degrees a izawuba temperature ncinci temperature of ngenye negative i-3 2 degrees degrees. ingaba siphele So that's sabana all a i-neighbor negative temperature number ngomso. means. And just Siyazi remember, when a ukuba negative ngomso izawuba number is ku-negative 2. big, so Masiqhubekeke like ke ndiyathemba ukubana noko niyandilandela negative ngoku. 50, Masiqhubekeke that's ke actually ngoku sijonge colder than ezinye negative i-negative 20, numbers. right? So a negative U-negative 50 is 50 actually even no-negative a 20 smaller masizijonge number ezi than negative numbers. 20 because it's even further U-negative 50 to yena the ukude left of kakhulu negative 20. kuno-negative That's just 20 something xa ulapha kwecala you'll get an eli-negative. intuitive feel for. Sometimes when you U-negative 20 start, you feel usondele like, oh, ku-0  50 is a bigger kune-negative number than 50. 20, but it's a Thetha ukuba le negative nto 50 as u-negative opposed to 50 a uncinci positive 50. kuno-negative 20. So let's do some problems, and U-negative I'm going to 50 keep ewe using the number umncinci line because I think it's kuno-negative useful. 20. Masenze So imizekelo let's ke do the ndizondibonisa problem. kakuhle le nto ndithetha ngayo Let's do the ngoba yinto problem entsha lena 5 ndiyathemba ukubana nisalandela. minus 12. And I think you Masijonge already might have an u-5 intuition minus of what 12. this equals. Singajonga i-number line kodwa nezi singazenza nasentloko uba 5 uyafuna. minus 12. Nantsi mandizobe i-number line ke ndizokwazi uyenza lula le nto. Okay. Kula number line yethu ke asizuvele siqale ku-0 sinyuke. Funeka ngoku senza 5 neendawo minus yee-numbers 12. ezizi-negative ndithetha Let me ngazo. start with Masiqale ke apha minus ku-negative 10, 10 sithi negative 9 negative 8 negative 7 negative 6 negative 5 negative 4 negative 3 minus 2 minus 1 0. Siphinde siqhubekeke ke ngoku sithi 1 0, 3 2, 4 3, nanku no-5 inani 4. lethu lokugqibela. I'll put 5 right here. Push this arrow out a little bit. Masijonge ke ngoku ukuba 5 u-5 minus So if we 12 start at uzasinika 5, let me ntoni. use a different Sawuqala color. phaa ku-5 We njengoba start at 5 right siqhelile here, and ke. we're going to go to the Sawutsiba left ke 12, ngoku so we're kayi-12 siye subtracting 12. e-left kodwa ke So then ngoba we go siyasusa 1, kulo 5. 2, 3, 5 4, 5, 6 6, 7 8 8, 9 9, 10 11 12. 12. Ubona siqale ku-5 satsiba Negative kayi-12 7. siyophela phaa ku-negative 7. Yayibona ayinzimanga That's le pretty nto yosebenza interesting. ngee-negative Because numbers. it also happens to be that 12 U-12 minus 5 minus yambona 5 naye is ke equal usinika to positive u-7. 7. So I want you to Yabona think a nje little bit sifumane about why u-negative that 7 is. xa sithe 5 minus 12. Why Sathi the 12 difference between minus 12 5 and safumana 5 is u-7. 7. And Yayibona the sifumane difference inani between, elifanayo qha between, alifani nje ngala negative. well, I guess it's either way. In this situation, we're also saying that the difference between 5 and 12 is Into esijongayo ke negative xa 7, but the sithi numbers 5 aren't that minus far 12 apart, but now we're no-12 starting negative with 5 the lower yokuba number. ezi numbers I think that zihluke last thing just kangakanani completely na. confused you, but we'll keep Xa ujonga moving u-5 forward. We just said 5 no-negative 12 minus uyabona 12 ubana is equal to le distance sihambayo to iyophela phaa minus ku-negative 7. 7 njengoba xa Let's do sinothi another one. 12 no-5 What if it was zihamba umgama negative 3 ongangu-positive 7. plus 5 mandinibonise ke le nto ndinganiconfuse Well, let's use the kakhulu. same number line. Masijonge u-negative Go to 3 plus negative 5 masiqale phaa Plus 5. So we're going to ku-negative go 3 to the sawutsiba right ke 5. ngoku 1, sinyuke sithi 2, plus 5. 3, 4, Yabona sesiphele 5. ku-2 ke ngoku xa sesitsibe kayi-5. It Impendulo gets us yethu to ke 2. ngoku ka-negative 3 Equals plus 2. 5 ngu-2. So negative 3
plus 5. Masijonge phambi ke ngosiye komnye umzekelo. And that's odibana interesting nalo because -3 plus 5 5. minus 3 Xa is uphinda also wathi equal 5 to 2. minus 3 uyakubona Well, ukuba it turns out usafumana that lathi. 5 minus 3 is the same thing. Uyafana It's just ke another way of u5 writing plus 5 plus negative 3 or negative 3 plus 5. plus 5. So a general easy way to always do Indlela negative yokwazi numbers ukuba is senze it's just like i-negative regular numbers subtraction ngendlela elula. addition and subtraction. Yokuthi But now when we subtract, we can go to the left sivele sisebenzise le below number line 0. ngoba siyayazi xa sithi negative numbers sihamba siya left, i-positive numbers siye So what right. happens when you get, Masijonge let's omnye say, umzekelo. 2 Masithi minus mhlambi 2 minus negative 3 Well, if you think minus about 3. why how it should work out, I think this will make sense. Negative, But it turns out that the negative number, the negative signs actually cancel out. So this is the same thing as 2 xa uze ube plus no minus no 3, minus and that yayazi just bana equals yajika ibe nguplus. Another way you could say Jonga is, ndikubonise le nto let's ndithetha do ngayo another ngoba one. ivele usinike What le is nto negative 2 7 plus 3. Masithathe u-minus 7 sithi 2. minus Well, that's the same minus thing as 2. negative 7 Yabona siphume ngo-negative plus 7 2. plus 2 ngenxa yaba And remember, minus so we're going to babini start phaya at negative esiphakathini. 7 and we're going to move 2 to the Xa siqale right. ku-negative 7 ke So if we siyatsiba move kanye 1 to the siye right, right we go to sifumane negative u-negative 6. 6 phinde And we sitsibe move ke 2 to the right, we get ngokwesibini negative siyophela 5. ku-negative 5. Nantso ke impendulo ka-negative And that 7 makes sense plus because 2. negative 7 plus 2, that's the same sawenza thing as imizekelo 2 emininzi ke minus nizokwazi 7. ukuyibona If le it's nto 2 degrees and it gets ndithetha 7 degrees ngayo. colder, Masithi minus 2 5. minus 7 Let's do a yabona bunch of siphele these. ku-minus I 5 think the more you kaphinde. do, the more practice you have. And the modules explain it pretty Xa well, nijonga probably better than I do. ne-module ke nezi-hints apha kwezi So video let's zenu just do a izanceda ton of kakuhle le nto ndithetha So if I ngayo. said Kodwa negative masenze 7 eminye imizekelo ke. minus Minus 3. 7 minus 3 Well, ingaba now we're going to usinika go 3 to the ntoni? left of Xa siqale negative 7. ku-minus We're going to 7 get 3 less than siphinde sitsibe negative 7. So kathathu that's negative siye 10. negative kakhulu. Yabona Right? siphela ku-negative 10. That makes sense. Iyafana Because if we nale have nto xa positive sithe 7 u-7 plus plus 3, 3 ngoba with sithatha 7 to the u-7 right of songeza 0, and we're going to u-3 go 3 more to saphuma the right of 0, ku-10 and we ke. get positive 10. U-7 plus 3 songeze For 7 to the u-3 left kweli of cala 0, and we go li-positive. 3 more to the U-negative left, 7 we get songeze negative 10. u-negative Let's do a 3 bunch kweli more. cala I know li-negative. probably Yiloo nto confusing you, siphuma but namanani practice is what's afamayo. gonna Siphuma really no-negative help 10 us. siyophuma Let's ke say ngoku 3 no-positive 10. minus Xa sithi 3 minus Well, 3 ingaba siphuma these nantoni? negatives cancel Yakhumbula out. oo-minus So ababini that just bazasinika equals 6. u-plus. Thetha ukuba le nto izawuba That's ngu-3 3 plus 3 minus sifumane 3. u-6. Well, U-3 minus 3 easy, ilula zero. ke ngoba ngu-0. What's minus U-minus 3 3 minus 3? 3 yena Now we're gonna izasinika get 3 bani ke? less than Uyasinika minus 3, u-minus so 6 that's minus ngoba 6. ubuku-minus 3 kweli cala What's li-negative phinde minus uya 3 kathathu kweli cala li-negative. minus U-minus 3 minus Interesting. negative 3 ingaba Well, usinika ntoni? Minuses U-minus cancel 3 out. So you get siyamazi minus le 3 uzawuba la plus minus 3. aba minus Well, babini if we bazasinika start 3 to the u-positive. left of 0, Thetha and uba move 3 ke to the ngoku right, we end up with sino-minus 0 3 again. plus 3 So that makes sibuyela sense, ku-0 ke right? ngoku 'Cause if ngoba we said besiqale we do that ku-negative again, minus u-3 3 ngoku songeza minus kathathu kweli cala minus li-positive. 3. Anything minus itself should equal 0, Into ke right? inamba efana nale That's why that nantsenoyenza equals u-minus 0. 3 And uthi that's why it makes minus sense that kwayona those two le namba negatives funeka cancel out. iphele That's the ku-0 same ngoba thing as this. ngu-minus 3 plus 3 sifumana u-0. Niyabona eza aba-negative babini basisiphakathini basinika u-plus. 12 Masijonge minus omnye 13. umzekelo. I think you should be able to- Masithi that's pretty easy. 12 minus Well, we're 13. going to go all the 12 minus U-12 12 qale is ke 0, kweli so cala 12 minus li-positive 13 is ku-12. negative 1. Sawusuka ke We're ngoku going 1 to the sitsibe left of kayi-12 0. siyotsho ku-0 siphinde sitsibe kayi-1 for le noke negative 13 Minus 5. siyofumana u-negative Well, this 1. one is just a normal problem. 8 That's minus 5 ilula That's yona 5 sifumana minus u-3. U-5 minus we're 8 gonna yena go ingaba all the sifumana way to 0 ntoni? and then 3 more to the Siyabona left ke of 0. sifumana So it's u-negative minus 3 I can draw a u-minus number line 3 here. masizobe ku-number line le nto ndiyithethayo This is uzoyibona 0. kakuhle. This Xa is siqale phaa 5. u-5 ke ngoku And now we're sitsiba gonna go to kayi-8 the left. siyadlula ku-0 siyotsho ke And we ngoku end up at ku-minus negative 3 We ngenxa can do yebana that for siya all of these. That e-left actually might be a good kayi-8. exercise. I think this will give you a good introduction. And I Ndiyathemba ke recommend that you ngoku just do the noko lena modules because the modules actually, ibonile especially if you do the ibisebenza hints, njani it has a pretty into nice edibanisa graphic that's a lot i-negative nicer than numbers anything I could ne-positive draw numbers xa on this, usuzidibanisa So try that out, and I'm going to try to record some funeka more nawe ke modules umane that hopefully uzinceda won't umane confuse you as uzikhumbuza badly. umane upractice And, ukuba it's isebenza also a 10 njani seminar kanye on le nto adding and kodwa subtracting uzawuthi negative iqhele numbers. ke iye I ibe hope you have lula fun. ke ngoku. Bye. Enkosi.